Nipi ni, August ni 3. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Philippi a lian 4, a neu 4 pan 11. Tua hileh khuak theihna bup a khupkhelh Pasian nopna lemna in Jesu Khrist sungah na lungsim uh le na ngaihsutnate uh hong hu ding hi. Philippi a lian 4, a neu 7. Suahtakna ah nopna lemna. Kela in a panglite a Pasian tungah pia in cih lai kigelh singkuangah laidal pawlkhat a khiatsuk kawmin khuisa hi. A beisa a thungetna laidalte lakhia in a lawmnu kiangah, "Nisim phial mah a ka simkhiat det hi ven. Pasian in za cih bangci lungmuan theih ding?" ci hi. A lawmnu Thetta in a Lai Siangtho kali pia a, "Pasian in a kammalte tangtungsak cih muang ding. Ama khut sunga na koihsa thungetna khat na gelh sim, na simkhiat simin kikhahkhia ding," ci hi. Paul in, "Topa sungah lungdam tawntung un," ci-in thu um mite hatthawn a, "Topa hong nai ta hi," cih tawh limtakin a hang gen hi. Paul in Pasian mite a thapiakna ah lunghimawhnate upna tawh kidim, thungetna tawh khek ding, a bei thei lo ama ompihna sunga a om, genzawh loh nopna lemna sungah kinga kawmin a hehpihna phat ding ci hi. Kilemna kumpi Jesu in ama lam a kawk cihoihnate ahi, a man, a dik, a siangtho le a phattak ahihna lamah i ngaihsutna le lungsim i hei ciangin aman i lungsim hong cidamsak hi. Nopna lemna Pasian ei tawh hong omkhawm cih i muan ciangin tua nopna lemna Pasian in eite hong hu hi. Lunghimawhna vangikpi pan i suahtak ciangin Pasian khut muanhuai sungah i thungetnate koihsukna tawh nopna lemna i ngah ding hi. Na thungetna a manza cih na up nangin Pasian in Lai Siangtho bangci zat hiam? Pasian kiangah na koihsuk ding sangsikin bang lunghimawhna lencip kha na hiam? Kong it Pasian, ka lunghimawhnate nang khut sungah kong koih simin nopna lemna ka ngah manin ka lungdam. Amen.